Koliko jadno, grado mi A, zjebemo. Treba stav džunglu. Ne, Ej. Trinda mi krenuo banovat, brata. Imamo dvojica skin, znači zajebali smo i sve redom. Kako da ne? Punc. Ima i Darius, Rađak. Prvo ti nas čovjek isjeć. Imamo Nidali, au, ima Tida. Punc. Kaj smo izaći silvera? Je odvalno. Pa kako kad juče? Koji dogovor? Od juče. Dođi juče! Teme boli i briga, ja ću uvijek biti loš igrač i gotovo. Ja sam od onih Slušaj, igrača ovo koji je igra Lola dugo, a uvijek bio loš. do mi fore lad. Moj ult može vrat 558 damage trenutno ovako. Sam da ga imam. Ne udaraj ovog ono. First blood smo već dobili. Ček, da uzmemo malo da Sam pokrademo. ade carry. Opa! Joli, sin će vas pobiti jebova. Evo Darius, sad ste izginuli. Ma nema, sad ste vi izginuli. Udri ga. Umrijet će ovaj blida. Neće. To! Ja sam na speedu sam. Speedam se jako. Samo je slovaj. Slovo. Tako, rođen. Jo, nisam je stigao. Čekaj, Ađe su. Eto ih tu su buš. Na fori Evo ga, brat. Gdje sam nis? Tu. Objetik! Pa daj, brate! Ova će te ba. Pusti ih vam nek dođu. Što? Kako molim? Da ne mote... Možeš otaši me. Gdje ima palačina ako dođu? Eto me bracu odmah. Pa sine, niješ moć pobjeći. Opa! On fire! Jebo, mam je, ženu. Tako, sam ti rođeni skaču na njih. Znaš, neći bunt. Vi double sam uzeo, nisam ni vidio. Flashao sam bez. Ne vidim gdje udaram više. Ne ja gorim. Odri ovo. Završili smo. Braca, koliko smo brzo završili, ovo nije normalno. Ajde ovako malo. Ne, sad niko priđe. Sad ne smije niko priđe, da se vas skinu po HP-a. Op. Sve Petra smo on fire, nemoj umret. Neću. Živ, nemoj završavat, brac. Jeb se. Surrendal. Koliko ovo lagana bila, ja ne vjerujem. Jebać je gadno, ponašam se ko Pablo. Janko se vraća na